Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Unali nzati watu, indi adali mwana, koma anali munthu wankulu. Adali katundu olemera, kama cheni. Adali munthu wachikondi. Adali munthu wodzichepetsa. Akakhala mwana, amakhala ngati mwana. Akakhala panthu akuluakulu, amakhala ngati munthu wamkulu. Koma ngakhale anali first deputy speaker of parliament, tikamwita na kubanja, kunena kuti madalitso katipangireni chakuti samawilingula. Ndi anthu ochepa amene akhoza kupanga zimenezi. Tikakhala maudindo timadzimvera kuti tafikako. Adali munthu wansangala, komanso adali munthu ochilimika pa ntchito. Akafuna kuchita chinthu amachita ndi mtima wonse. Anali munthu wamasomphenya pa zimene ankafuna kupanga. Mwachidule abanja mundilole ndifotokoze ichi. Tinali ndi mkumano wa banja sabata yatha Saturday. Pali masomphenya osiyanasiyana. Masomphenya ena amene amamuyendera manda ndi masomphenya auzimu. Madalitso Kazombo pa mkumano wa banja titakambirana zonse zimene zidalipo adalina kuti ndili ncholankhula. Kodankolo ineyo ndimaganiza kuti ndikadzamwalira mudzandiyike pano. Mkumano umachitikira papi? Limene ndikunena ndi 8 days ago. Mzimu wa Mulungu umamulankhula. Anali role model kubanja kwathu. Komanso osati kubanja kwathu kokha. Komanso kwa achinyamata ambiri mdziko lino la Malawi. Chinali ndi chiyembekezo chachikulu. Koma chifukwa chakuti Mulungu salakwitsa, abanja tavomereza. Kufuna kwa Mulungu kuchitike. Mwa dzina lake madalitso, anali mdalitso kubanja lake. Ndipo tidzamukumbukira malemu Honorable Madalitso Fred Kazombo mpaka kalekale. Kuthokoza. Ndithokoze Your Excellency the former President Dr. Alberto Makate Chakwera pamathandizo osiyanasiyana amene mwatipangira pamodzi ndi chipani cha Malawi Congress Party. Dzulo munali nafe komanso lero muli nafe kuno. Ndithokoze through the Deputy Speaker of Parliament, nyumba ya malamulo matigwirira ntchito yayikulu kwambiri kutipatsa nyumba imene Madalitso Kazombo akhala mukwana kalekale, komanso ndi chithandizo china chambiri. Ndithokoze ali ngati CCP komanso chilanga CCP pa chilimbikitso cha uzimu chimene mukuti totoza. Amfumu aku area 43 ndi anthu aku area 43. Zipani za ndale ndichulepo chipani cha UTM, UDF, komanso DPP amene ma MP ake ndi azitsogoleri ake ali nafe kompano komanso dzulo munali nafe. Ndithokoze akomsi natithandiza ndi mayendedwe, komanso tithokoze bungwe lako athokonkono Kasungu People's Trust amene muli nafe kompano mwatipatsa zithandizo zosiyanasiyana. Kusesa ndi kwa mawa. Koma mwana wina aliyense akamabadwa amabadwa kwa amayi ake ndi kwa abambo ake. Mundikhululukira ndipemphe abambo achirwa kuti apitirize madando akubanja la Chendawaka. Zikomo bambo Chirwa. Bebani wankulu wakambirwa kale pona nyengo mmene ilili mundilole mopepesa kuti ndisatulutse monse mmene anapepesera anzangu. Popeza tikudziwa kuti nyengo ino ndi ya mvula ndipo zikhoza kusintha nthawi iliyonse. Madando amene andituma pano ndi atate wake Akazombo komanso achiwembu. Iwowa ngati mwana wawo anena ine ndakhudzidwa kwambiri chifukwa mwana uyu sindidazonde matenda ake. Don't remember.
tikamazita ndi mafungo kwezi matenda a mwana uyu sitinazonde tangodzidzimutsidwa ndi nkhani ya imfa potengera mwana uyu mmene analili pakati pathu anali mwana wachitsanzo chosowa, mwana amene amalumikiza mabanja onse ndipo iyeyo amatha kuchezera mabanja onse. Spika, kubwera kwanu malo anu mwachichita ulemu waukulu, ndipo mmodzi wa kubanja kwa Kamuzu akamwalira mukamabwera choncho timati mulemekeza Kamuzu mwini wake. Ambuye akudalitseni. Pepani. Pepani kwambiri akubanja. Pepani akubanja sinamalize ini nina uchikazi matindi malizise maulemu aperekedwa kale ndiponso akhale m'malo mwake. Ife akubanja ngati akubanja kwa Mrs. Kazombo ndife olira komanso tikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Mwatikuta mwabwera anthu ambiri kuyambira zana zulo mpaka kufikira lero mwatilira. Ife akwa Mrs. Kazombo ndife othokoza kwambiri ngakhale tikupepesa chifukwa cha imfa ya Kazombo. Madaliso kwa ife anali mwana amene anachoka kuno Kasungu ukakhala kuchitipa khala mwana wathu wa mwamuna. Panopo ife ndikuti ife taluza kwambiri. Pakati pa banja pali ana amene tikuziwa ana atatu. Chibale pakati pa ife ndi kwa Kazombo sichitsa chifukwa ana alipo. Anawo ndi anawo athu ndiponso ana akwa Kazombo. Tiyeni akwa Kazombo msatitaye ndife abale anu chifukwa pali ana pakati pa ife ndi inuyo. Zikomo kwambiri. Pepani. Chitamva kulankhula kuchokera wakubanja. Nthawi ino tidzafunsa mwana mmodzi amene adzayimirira ana onse kuchokera banja la Kazombo. Malemu kuti tilankhule. Pamene anadzalankhula ndikuti Senior Chief Dr. Abuzegeranso komanso Akasungu People's Trust amene adzalankhula ndi Akamso Ndau akonzekere komanso imirira chipani titakonzekera tikoza kuchita masunga nthawi ndipo tikapatsidwa mpata olankhula tikopita straight zolankhula kweza maulemu ndi pepani zaperekedwa kale. Honorable Kumbo Kachali, former second president of the Republic of Malawi, and Chisomo, my brother and sister, I have a few words to say. If there's one thing my father, Maneso Kazombo Sr., emphasized most to us, the lesson of the good principles. Principle number one, my dad always used to say, never leave God. You tell us that you can have anything in this world. You can have a nice car, you can have a nice house, you can have a nice family. But if you don't serve the Lord, it is useless. This reference comes from the book of Psalms 119, verse 11, which says, I have hidden the word of God in my heart, that I may not sin against you.
Principle number 2, never give up. He told us that life may be difficult. You may be sick, you may be tired, you may lose a loved one, but never give up. He would always encourage us to be strong at all times. The third principle, he emphasized for us to be visionary. And those who knew my dad know that he was the biggest example of a visionary man. My dad had so many plans. He would tell us that I want to do this and I want to do that. I want to do this and I want to do that. I also want to do this right after I do that. And these would not be any ordinary plans. These would be huge plans, nation-changing plans. I would look at him sometimes and say, Dad, there's a quote that says, and I quote, if your dreams don't scare you, they're not big enough. And he would look at me and say, my friend, I have big plans. Principle number 4, don't doubt yourself. He said, we should always believe in ourselves. Don't wait for someone else to believe in you. And it made sense. Because every time he would say the plans he had, to him, it was as if he had already achieved them. He was just in waiting for them. That's how much my dad believed in himself. Thank you, Dad, for the children you've raised, for the wonderful mom you have left, for the wonderful friends and people you cared for, and especially for the legacy you've left behind. May your soul rest in peace. We love you, Dad. Thank you. Pepani kwambiri ginwana pa imfa imene yatigwera mbuye akulimbikitseni. Pepani kwambiri a speaker parliament olemekezeka Suleiman amene mwafika ndi akuluakulu onse amene mwafika nawo limodzi. Pepani abambo Napoleon Dzombe amene muli nafe limodzi pachisonichi komanso mama Sita Mandakadzamira olemekezeka Tupere Muluzi ndi akuluakulu onse amene mwafika, students from Kamzo Academy ndi ena onse. Pepani kwambiri. A senior chief Lukwa akuyankhula kuyimirira UN Peace Committee. Nthawi yanu koko kuti muyankhule kuyimirira bungwe limene malemu analimemana. Inenso ndingotero kuti ulemu ukhale m'malo mwake. Onse oyenera kukhala ndi ulemu, atsogoleri athu nonse mukhale ndi ulemu. Poyamba ndigwirizane nawo amene alankhula kale. Onabo Mada Kazombo anali ndi maudindo ambiri kuno ku dziko lapansi. Mada anali chairperson wa UN Peace, Universal Peace, Universal Federation Peace. Bungwe ili ndi bungwe limene limaona kuti anthu teno kukhalirana bwino mwamtendere pa dziko lonse lapansi. United Nations inavomereza kuti bungwe ili likhalepo. Ndipo kuno ku Malawi, ku parliament yathu, aphungu athu akhalanso ali ndi bungwe limeneli m'parliament. Ndiye ena anthu odabwa kuti zinachitika bwanji. UN amaona tonse kapena mgwirizano wa mayiko pa dziko lapansi amaona anthu onse ndi ofanana chimodzi. Zipembedzo, ngakhale ndale, ngakhale mitundu. Ndiye bungwe limeneli linapereka uthenga wake. Ine alisankha kukhala wapampando kuno ku Malawi kwa zaka ziwiri. Ndasinthana ndi abusa Reverend Chingwita Phiri. Ndipo parliament iko onabo Mada ndi anali chairperson wa aphungu onse kufikira mmene zisankho zimachitika. Koma kugwira kwake ntchito nda UN Peace anasonyeza kuti ndi mtsogoleri amene akufuna mtendere ku dziko lapansi, kuti anthu tizikhala bwino, tizikhalirana bwino.
President a UN Peace Professor Thomas Walsh komanso ni founder ku UN Madam Muni ndiodandaula kwambiri ndi imfa ya ulemekezeka Mada Kazombo amene ali mwana wathu kuno ku Kasungu. Ine sindinakula zambiri zokutana ndi mjomba amwale amadaliso ndikudziwa alipo wina atuyankhulire koma ineso zandikudza panekha tsopano ngati lukwa. Mada anali gulu limodzi la anyamuka athu kuno Kasungu 4 amene amatsatira step ya ngwazi Kumbize, Kadodo, Mada pano pabwera Mponongo. Ana amene ndi ana kubanja enieni yakamuzu amene amaenda step yakamuzu koma Mada anali mwana wozichepetsa kwa basi kwakumana naye ngati mwana wakhanda samaona kuti ndi wankulu kapena wang'ono. Mmene UN Peace kudandaula ineso ngati munthu paneka wa ku Kasungu mwana uyu ndizamulira mpaka UN anathandiza ndi 100,000 kwacha imene ndapereka kale. Ena alipo mpano amene atumizidwa Secretary General amene akuyimira ku Zambia ndi kuno ku Malawi alipo mpano Pastor Mwambo. Ine ndipempha mzimu wa mjomba Mada Kazombo umusemo mtendere pepani. Pepani kwambiri Senior Chief Lukwa kuyimirira UN Peace Committee ndipo tipitirira gawo la zolankhulabe ndipo amene adzayankhula tsopano ndi Akasungu People's Trust amene adzayankhula kuyimirira bungwe limeneli ndi Council Ndawo ndipo akamaliza kulankhula tidzafunsa tsopano oyimirira chipani ti adzalankhule ngati pali zopatsirana mupatsirana pamene tikupitirira ndi mwambo wa maliro. Pepani anafedwa onse, Pepani a former president. The ceremony has allowed me to write on the protocols you've already established. Ine ndaima malo mabungwe la Kasungu People's Trust omwe ndi bungwe limene limayesera kulondoloza adindo athu kuti chitukuko chathu boma lathu la Kasungu chiziyenda bwino. Bungwe limeneli amene anali mmodzi amene analiyambitsa ni Malemu Kazombo Jomba ali hapa. Choncho ndife olira kwambiri kuti asiya taluza munthu amene anali ndi passion chidwi chokuti chitukuko chisamangokhala ku South East kokha koma Kasungu yonse chizipita patsogolo. Ndilole ndinene zinthu ziwiri zimene ife tidzamulire kwambiri Jomba madalitso. Choyamba, boma lathu lino nthawi ya COVID linavutika kwambiri pa chipatala chathu cha Kasungu District Hospital. Mmodzi amene amayimbira anthu mafoni ku Blantyre kunja kwa dziko kupempha chithandizo kuti tipeze maoxygen ndi zina zotero anali Jomba madalitso. Ndipo ndikhulupirira konse kuti miyoyo yambiri inasevedwa chifukwa cha efforts awo. Chachiwiri, nthawi ina pa district panso patupa anthu ena adafuna kuti atilande chuma chimene kamsumuza anatisira cha Kasungu Community Hall komanso Kasungu Inn Kasungu Rest House. Mmodzi amene anatilimbitsa ife kuti tiyesetse kuti chuma chimene chisatayidwe anali Malemuwo. Pa chifukwa ichi tizalira koposa. Pempho andipempho ilupita kwa inu my elected officials athu akuno Kasungu. Please have the passion that Honorable Kazombo had for the development of Kasungu. There are so many things going on in our district, and I will point out to the illegal mining that is going on. Chaka Jokaja 2025, and hope I think 10 or 11 Amarira from efforts are illegal mining. And the silence that we had from our public officials is deafening. Please, titandizeni kuti chuma chimene chili mchakachi chizakhale chuma chokuti ena awene Kasungu azadyere nawo. Chifukwa zimenezi zimene Maloma Jomba Kazombo anakachita. Mzimu wawo usemumteteye. Nthawi ino tipereka ku chipani kuti akhoza kutilankhula
ndi zina zonse zimene zilipo. Pepani, a former president, Your Excellency Lazarus Maikathe Chakwera, komanso amene muli president wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Pepani, a former first lady Mama Monica Chakwera. Pepani akubanja lofedwa mbali zonse magawo osiyanasiyana monga tinamvera kwa amene analankhula kuyambirira kuja. Pepani ma former vice president Akhumbo Kachali komanso Dr. Michael Usi. Pepani ma former speaker kuja Achimuntu Banda komanso Catherine Gorani Hala. Maulemu akhale m'malo mwake malinga ndi nthawi ndi mmenenso kunja kulili. Pano ndakwera ndi gawo lokuzanaliza chipepeso chimene ndinena kulengeza modzi ndithu monga tikudziwa kulika macheni ndi madalitso akazombo ndi munthu amene wakhala kale ku nyumba ya malamulo kufika pokwera kukhala first deputy speaker ndipo nkoyenera ngati mmeneso anthu achulukira pano kuti ndachule ndithu mothamanga magawo angapo ndisanadzutse oti nawonso akhuze kuchokera ku chipani. Chipepeso chayenda motere kumbali zonse ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ngakhale kuchokera ku boma. His Excellency Dr. Lazarus Maikathe Chakwera apepesa ndi 20 million kwacha. Ndipo First Deputy President Catherine Gorani Hala 500,000. Ndipo Second Deputy President Mama Mia 200,000. Secretary General Chimwendo 200,000. Leader of Opposition Chichola Banda 500,000. Ameneyo Second Deputy Secretary General Kazembe 500,000. Ndipo Engineer Vitumbi Mumba MP 500,000. Deus Tumba 300,000. Komanso Makuba 5 Achimanga. Ndipo Director of Youth Malondera 300,000. Jini Sendeza 100,000. Samga Wale 300,000. Kunkuyu 300,000. Unavela Kantugule 100,000. Onabovalo 100,000. Onabodimba 200,000. Regional Chairman Chigawo cha Pakati Onabochirondolo 100,000. Regional Chairman Kunyanja Mtandama 50,000. Regional Chairman Kesi Msuka 50,000. Ndipo Regional Chairman Kunyanja Kusalima uko Chidzanja 50,000. Ndipo Treasurer General John Paul 100,000. SG Emeritus Onabomkaga 500,000. SG Makamaka Emeritus Dr. Mbawala 100,000. Gift Nankuni MP Ntaudi 100,000. Nancy Tembo 200,000. Howard Kajipanda 40,000. Selbe Chisanga 100,000. Chantunya 100,000. Malango MP Kudeza 200,000. Anthony Masamba 100,000. Skefa Chimoto 50,000. Honorable Chia 100,000. Khadija Chunga 100,000. Chamblanyina 30,000. Henry Mumba 100,000. Kusankoma 20,000. Chomaniga 100,000. Changana Muno 300,000. Chilapondo 100,000. Josh Charles 30,000. Zole Mwale 100,000. Chisisilo 100,000. Cholera 20,000. Liwewe Olivia 20,000. Chingonga 200,000. Mereka Mbuzi 100,000. Hebarin Toso 10,000. Ndipo Wili Mawa Kasungu 200,000. Msungama Makamaka 23 amene 100,000. Chimkwene Wisdom 50,000. Aurelius Chakwera 50,000. Jeff Tamwale 150,000. Halima Daudi 100,000. Chipua 50,000. Shidovu 50,000. Chazia 100,000. Mwanyongo 100,000. Maboni Free amene Makamaka 300,000. Kazipati MP 100,000. Mfune MP Ntauni 30,000. Chikafa Morris ndipo amene yonso 100,000. Jeff 50,000. Kusaira 50,000. Njemu 50,000. Yeseni Humphreys 50,000. Kalindiza 25,000. Zelia Jakale 20,000. Erika Makamaka Edward Chileka Banda 100,000. Dora Bode 100,000. Morini Chitsulo 100,000. Dorothy Chikonje 100,000. F. Mkandawire 20,000. Dennis Chalera 30,000. Kagona Wilfred 50,000. Dr. Kayembe 50,000. Isaiah Enawa 20,000. Kusamba Zonzi 20,000. Maika Nyoni 10,000. Niboka Palamula Uchinji 50,000. Anodi Kazanja 100,000. Bim Tonga 50,000. Owen Marijani 100,000. John Sedeka 50,000. Kajere 100,000. Ndiambiri nenda kupita ndithu kumagawa ngapo munthu anakhala bohold ya 2014 to 2019 list imene ndinayo komanso 2019 2025
ndinayo aspika mumbo ndimbetsa ndikuziwa nyamaranu ndambiri adakalakala ndiphatamva maina awo mamwina mundilole chifukwa chamene kunjala kulili chipeso chathu chonse chakwana 31,250,000 acres to munthawi ino mundilole ndapempha MP adera lino Profesa Golden Chizimba muthamangira nthawi nawonso alilepo kenaka idzakhalanso ndi mwayi wadzutsa akumkuyu komanso ndi leader of opposition tikalero gawo lathu tidzalekera pamenepo pamene kumapeto kwenikweni kudzapekanso mpaka kwa president athu opuma kuti nawonso adzamalizitse gawo limeneli. Zikomo kwambiri. Pepani. Wachisoni wa former president atu Dr. Lazarus Makate Kachakwera komanso ndi Mayi Monica Chakwera. Ulemu wachisoni wa former vice president atu pamene pano Dr. Michael Usi komanso olemekezeka Fumbo Kachali. Ulemu wapadera wa leader of opposition Honorable Chichola komanso former speaker Madam Honorable Botani Hala komanso mwachidule ulemu kwa wina ese amene wafika zanga zachidule chifukwa ndilosweka mtima chifukwa ambiri simukudziwa kuti olemekezeka Madaliso Kazombo ndine ndipachibale chathu ndithu. Ine ndikuchokera kubanja kwa kuchimuna mweso amachokera komanso kumene wabadwa Honorable Kazombo kwa mtandaza kwa mphepo ndi ubale ndi aphonongo. So kwa ubale wathu sindimayenera kuima pano kupereka mawu achipembedzo kubanja. Mwapadera ndipepese Mayi Pamela Kazombo amene anali mkazi wa marehemu Kazombo. Pepani kwambiri kumasondiana akubanja. Ndiyankhula zinthu ziwiri zitatu zimene ine Akazombo ndidzawakumbukire. Choyambirira ngati ine lero ndikupanga ndale munthu amene ndiphunzitsa ndale mu 2019 anali olemekezeka Akazombo. Sanali munthu odzikonda wapanga mental family azipani zosiyanasiyana amatha kupereka uphungu. Choncho ine ndizamulemekeza Kazombo ngati munthu mmodzi amene wandiphunzitsa dziko la ndale. Komanso ndidzakumbuka Akazombo ngati munthu amene anali wokonda dziko lake, munthu wokonda dera lake. Mukapita ku Kasungu East mukapeza zitukuko zimene anapanga olemekezeka Akazombo. Chimodzi mwa icho ndi mabridge amene anamanga kwa Lupafya. Munthu wokonda chitukuko kudera kwake. Komanso ndidzawakumbuka Akazombo ngati munthu mmodzi amene anamanga ngodya zachipani. Ambiri tili pano sife anthu okhazikika pandale. Pang'ono-ng'ono timakhala tasintha tasamuka tapita kwina kusankha mabenefits amene tingapeze. Koma nthawi yonse imene Akazombo akhala pandale chifukwa chake mawu sakumveka kwambiri. tsiku limene amamwalira simuzamva kuti olemekezeka Akazombo adasamuka phazi lawo kupita kwina. Anali ndi mwayi wonse, anakonda chipani. Lero mukaona anthu amene asonkhana pano musalu ya chipani akuperekera umboni kuti munthu uyu anasunga chipani. Munthu uyu anali wokonda dera. Malangizo anga amene ngapereke kwa atsogoleri a chipani, a president komanso a leader of opposition, imfa ya Akazombo ikuyenera kumanga chipani, ikuyenera kulimbikitsa chipani, ikuyenera kuchiteka chipani chikafika pamene tikufuna, chifukwa sazakhala wokondwa ngati chipani sichikhala champhamvu. Tikuyenera kuwalemekeza Akazombo polimbikitsa chimene adachifuna. Anali munthu wokonda mtendere, anali munthu ofuna unity,
anali munthu okonda dziko lake. Nthawi zambiri akazombo kamene ali nako amapanga share ndi wina aliyense. Tilipo atsogoleri ambiri andale amene kamene tili nako sitingagawe kamakhala katikoka. Koma akazombo even thumba lomaliza lachimanga nyumba mawo amatha kumpasa munthu wina. Sanali munthu ofuna zake za lero, koma anali wokonda dziko lake. Choncho imfa ya akazombo ikuyenera kumanga dziko lathu, ikuyenera kubweretsa umodzi pakati pa zipani, ikuyenera kubweretsa umodzi pakati pa banja la Kamuzu, ikuyenera kubweretsa umodzi kuno kudera. Tikatero mzimu wa akazombo usamutendere. Koma ngati sitipanga chimenechi, mkumano wathu wa lero sukhala watanthauzo. Tufuna munthu apume mumtendere, akamaona ku dziko azitha kuona dziko la Malawi la anthu okondana, dziko la Malawi la mtendere, dziko la Malawi la chitukuko. Ena amene mungakumbuke akazombo akakhala m'parliament anali ofuna chitukuko, anali olimbikitsa chitukuko, ndipo ndikudziwa mmene amagona tulo anagona odandaula. Anakhala akukamba zaka 10 kuti boma liyathandize kukonza msewu wa Chamama Mtunthama Ndonda. Akhala akukamba choncho, anali munthu amene adafunitsitsa dzikoli lipite patsogolo. So ine ngati MP wadera amene ndaphunzitsidwa ndi ndale ndi akazombo ndidzawalira, chifukwa anali munthu amene amafunira zabwino zonse dziko lake. Mzimu wa akazombo uuse mutendere. Pepani a president okuma pepani. Kumeneko kunali kulira kwa MP ya dera lino. Nthawi ino bwana former president umba wonse omaliro mundilole ndapemphe Honorable Mkuyu na wonse alilepo pa 1 minute kenako tidzapereka kwa leader of opposition Honorable Mkuyu. Pepani, former president Dr. Lazarus Makati Chakwera amenenso ndi president wa Chipani cha Malawi Congress. Pepaniso former first lady Madam Amuke Chakwera, aspika nyumba ya malamulo komanso ma vice president athu okuma malandire kupepesa kwanu. A president popeza kulinjaku kwa mvula umene tili ine naima malumwa ma directors anzanga kuchokera kuja Chipani ndi uthenga umodzi chabe ofuna kuthokoza makamaka akubanja ekhalenso abale onse akuno Kasungu chifukwa chozindikira kuti olemekezeka madalitso Kazombo adavala nkhope zambiri. Kuno amachoka ngati mwana, amachoka ngati bango pa nyumba, koma anakasanduka khungu, speaker, campaign director kuchipani ku region, kukhalenso wakhala director ku recruitment, zimene zinampangitsa kukhala munthu wawina aliyense. Ife tabwera mwachisoni agogo akaonwa ndi magogo onse kuno kumubwezerani mwana wanu asali mmene munakalakalakira kuti akhalire. Ndakakonda kunabwera tisapana yali moyo mapepana wabanja kuti mwana amene munampereka ntchito zina za dziko kwa zaka zopitirira 12 kabwera naye ali chomwechi. Tine nabe kuti landirani mwana wanu pepani ampingo, landirani mwana wanu pepani akubanja, landirani mwana wanu ino nauno Kasungu mukhale kabwera naye ali mwamtundu umeneyo. Tikuliya nanu limodzi, tipitirizabe kuliya nanu limodzi, chikhulupiriro tili nacho titonthola. Tinanena kuti tisesa, tikasesa chiyene chitsogolo kulemekeza pozindikira kuti chimene anakafuna kuti chichitike tikachichiteke ndifero. Alengeza kubanja kusesa kwamawa dzulo tinafotokozera programu ina yokumana ku headquarters, koma tandiothenga kuchokera kwa secretary general wa Chipani kufotokozera kuti akhulupirirabe pemphero ndipo ali pemphero limenelo molemekezanso malamulo onse a dziko. Kotero apempha kuti programu imeneyo isakhalepo iwo ayimabe kwa Yesu Khristu. Tikuthokozeni a speaker a nyumba ya malamulo Bambo Gafar Samir Suleiman, tikuthokozeni Bambo Musowa, Mayi Jorobala, tikuthokozeni kwambiri, komanso atsogoleri onse azipani zosiyanasiyana, olemekezeka Tupele Muluzi, olemekezeka Bambo Khumbu Kachale, olemekezeka Dr. Michael Usi, Amayi Kaliata Kwete,
mwafika kuno mumadziwa kuti mukuperekeza mada wa Malawi Congress koma inu yomwe nyamukafewerabe mchafulayi mulungu kuti akudalitseni pa chimene mumadziwa kuti mudzapeza anthu a Malawi Congress ambiri inu mulazipani zosiyana-siyana mwayendabe kubwera kuno mwalemekeza chimene mulungu akudalitseni kwambiri mukamabwerera ambuye akudalitseni. Mutarino, but a former president, Commander Speaker, Bonso Marino, Mutamangiran Time, Mundurore, the Benta leader of opposition, Honorable Simplex Tolapanda, now also Alirebo, Kenagarita Veganso, Master of Ceremony, the program. Honorable leader of opposition, Italiano, Pevan. Pepani, a former president, Dr. Lazarus Makikate Jagwera, komanso kulikula kunjaku bundilole kuti ndingo chula kwa anthu ochepa chabe a speaker komanso ma former vice president sindi mayenera kulankhula kutengerana ndi ubale omweso nane ndili nawo ndakazongo koma mundilole Your Excellency ndikuonerapo zinthu zingapo ambiri abwera kutsatira akazombo chifukwa cha mmene akazombo amachitira. Ndinaona ngati ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti ndi apatse anthu uthenga oti apite nawo kumudzi kuti kodi kazombo anali ndani. Ine Your Excellency pofuna kufotokoza zambiri ya akazombo ndimafuna ndinene kuti ndinapita nawo ku nyumba kwawo ku 43 ndinakakhala nawo ku church ku Lingadzi ndinapita nawonso ku Chipani ku headquarters lero ndili nawonso pano ndipo ndamvetsera mwachidwi zimene anthu alankhula amene akulira. Mundilola Your Excellency ndi anthu onse amene mulipa kuti kazombo pa ine ndikumuona kuti ndi munthu amene anamanga moyo wake kuchokera pa mawu woti loud L-O-U-D mawu amene angwazi oyamba adawapanga ndipo adawatcha kuti ngodya. L-O-U-D loyalty, obedience, unity and discipline. Kuchokera kumawu amenewa allowed kazombo adali chinkuza mawu koma iyeyu lero Your Excellency wadisira ngodya 6 za moyo wa kazombo mu Chingerezi 6 signals of kazombo's life. Ngodya yoyamba okonda komanso kusamalira banja ndi mtundu wawo. Zimenezi tazipeza pompano a very caring family man demonstrated by different eulogies zimene anthu anena pano. Ngodya yachiwiri ya moyo wa kazombo olimbikira ntchito komanso okonda zinthu zapamwamba. A very hard-working man, but also dedicated to academic excellence. Ngodya yachitatu akazombo adali odzichepesa komanso okonda anthu. Ananena musowa dzulo ku church kuti kodi anthu amafunanji. Ngati kunali kuphika kazombo amaphika ndi azimayi. Ngati kunali kukumba manda kazombo amakumba ndi adzukulu akumanda. Ngati kunali kuyambisa nyimbo ngakhale pamaliro ngati ano kazombo nyumba amadani amayambisa. Okonda anthu komanso okonda zinthu zapamwamba odzichepesa
okonda anthu ake, humility but also people's welfare. Ngoja ya number 4, odzipereka komanso kukhulupirika. Ngoja imeneyi ikutanthauza loyalty komanso dedicated. Ngoja yachisanu, okonda zauzimu komanso odziwana ndi Yesu Khristu. Mukafunsa akayembe, mukafunsa chilapondwa, amene adakhala ndi akazombo mu maola awo omaliza, ali mu galimoto kupita ku chipatala cha Mazimbu, adalankhula mawu omaliza: Ambuye Yesu, mundichitire chisoni, mundikhululukire machimo anga. Ndiye kuti adamaliza ntchito yawo pasi pano akazombo podziwana ndi kulemekeza Yesu Khristu. Ngoja yomaliza pa 6 signals of Kazombo's life, olimbikitsa umodzi pakati pa anthu, unity of purpose, kuchita promote one Malawi, one people and one nation. Lero ndi anthu ambiri amene abwera apa, abwera chifukwa choti akazombo awatsatira, osati chifukwa choti ndamala Congress pale okayi, koma chifukwa choti kulikonse kumene anagwira nawo ntchito akazombo amachita promote umodzi. Ndikaniza kuti mmene ananenera Profesa Gordon Ponongo, mzimutu wa akazombo uzakondwa kwambiri kuti zimene iwo anachita promote pansi pano ifeyo tikazichite achieve popanga attend desire ndi dream yawo yakutsogolo, popeza iwowa amafuna Malawi wabwino. Ndimaliza ndikunena kuti tatenga zimene inu munatisiyira the 6 signals, ndipo 6 signals yomalizirayo yochita promote one Malawi, one people and one nation ndi imene yatipangisa ife tonse kukhala pano. Ambuye asunge mzimu wawo kuti pamene tidzakumana kutsidya kwa nyanja ya Mandala tidzayimbe nayenso nyimbo 311 imene Kazombo amayikonda ali pasi pano. Pepani. Pepani, our former president, Pepani, our speaker, Pepani, Dr. Kaomba, Ndumba onse wa maliro. Pamenepo tikufika kumapeto kwa programu ya kuchipani cha Malawi Congress Party. Koma ndisanapereke kwa Master of Ceremony Anzanga, mundilole kuti mwina chipepeso chochulukirapo chimene choka m'magulu ndikuwa chitchula makamaka ma MP cohort ya 2019 to 2025. Ndaona achulukapo ndithu. Chipepeso chimenecho chibwera kudzera kwa Honorable Victoria Kingston ndi 2,960,000 kwacha. 2,960,000 kwacha. Komanso cohort ya MP 2014 to 2019 chimenecho talandira kudzera kwa Honorable Major, chimenecho ndi 340,000 kwacha. Komanso MCP diaspora nayonso yathandiza ndi 2 million kwacha. Tikachoka pamenepo pa Association of Former MPs nayonso yathandiza ndi 100,000 kwacha. Zonsezi kuphatikizapo ma MP aja sindina achule wachulukirapo listi ikuwa na 150, ndiye kuti mwina ndiyapo pamenepo ikuzolengera nthawi, koma zonse ndimuchandiranira kuomba ngota 31,250,000 kwacha. 31,250,000 kwacha. Kristu munthawi ino mundilole a former president, a speaker, ndiperezerenso kwa anzanga Master of Ceremony kuzapitiriza ndi programu imene ikubwerayo. Pepani kwambiri, pepani. Zikomo kwambiri zathu kuja kuchipani chifukwa cha dongosolo lonse ndizodziwitsa zonse zimene zachitika tipitirira. Ndipo asanayankhule Senior Chief Kaomba tipusiretu iwo amene anayenda pakati pathu kutoleranso limodzi mujatichitira pachikhalidwe chathu kuti akhoza kutidziwitsa za chipepeso
ndipo chifukwa cha nyengo imene ilili ndiye kuti angotifotokozera za piga kuti tikhoza kupita patsogolo ndi mwambo wa maliro. Pepani Your Excellency ndife tonse mwambo wa chisoni. Pepani anapepande kuna kuti tichule modzi komande chifukwa cha mvula kuti kulupira zikanakhala bwino tichule monga anafotokozera kutsogoza kunena kuti azipani zosiyana-siyana ali pano ndipo azipani zosiyana-siyana amene wawa athandiza ndi ndalama zochuluka kwambiri zitinaena kuti zichule koma chifukwa cha mvula ndichitapetukamvula kulupira amene anandifunsa kuti ndifotokoze mwapadera padera. Ndalama yonse imene tayilandira ya chipepeso yakwana 13,169,650 kugawa pale kuonera kuti zomwe talandira pamanja ndi 5,553,000 zomwe zagwira kale ntchito 2,462,650 ndipo zimene zaperekedwa kale kwa Namalira komanso alonjeza ena kuna kuti apereka mwambo wonse ukatha ndi zokwana 5,154,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ndipo tifunse tsopano Senior Chief Dr. Kaumba ndipo akalankhula Senior Chief Dr. Kaumba amene adzatilankhula nda Speaker wa Parliament ndipo gawo limeneli amene adzamaliza kutilankhula ndi former President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndipo tikatero tidzapitirira ndi mwambo wa maliro. Mavula nde. Honorable Mayor Postman, Speaker of National Assembly, former President, also President of our Congress Party, Dr. Lazarus Chakwera, Yakundi Amai Monica Chakwera. My Vice President, former Vice President now Pano, Honorable Kumbo Kachale, Dr. Michael Oste, Mapadera ndipeleko lemu kwamba Masiri Samanda Kazabira amene muli pakati pathu, my former Speaker of National Assembly amene muli pano, mafumu akanga amene muli pano, ma Senior Chiefs, ma TA, ma Sub Chiefs, ma Group Legitimate, komanso mapadera Karonga Sasora number 9 balanga amene muli nafe kompano. Ndipelekolemu kwa District Commissioner athu amene muli nafe kompano Dr. Balani. Ndipelekolemu kwa Member of Parliament amene muli nafe kompano komanso ndipelekolemu kwa Honorable Atupele Muruzi amene muli nafe kompano ngena wose atsogolera zipani amene mwabwera pano. Ndipelekolemu wapadera wofedwa mayi ndi ana. Ine mawu anga ndiwochepa kwambiri tsiku la lero. Ndakhudzidwa ndi imfa ya mdzukulu wanga Kazombo. Koma nditengerepo mwayi oyamikira mabanja onse
wokuzana ndichenda waka family amene muli pano ndi mabanja ochokera mdzanapo yamba apo ena ochokera kwa Mkonongo, kwa Mphepo, kwa Mtandazo, kwa Chayamba, kwa Makanda ndi midzi ambiri imene ikhudzidwa pobale wathu kutenda waka family. Muli pano tili pamodzi lero kulira m'bale wathu amene wagona yapo. Ndikupempheni ngati banja khalani anthu aumodzi ogwirizana achikondi ndi opititsa patsogolo banja lathu. Mmodzi wa anthu amene ndimadalira ineyo kuti atithandiza kwambiri pomanga banja lathu na amene wagona yapo Madaka Zombo. Anali ndi masomphenya, anali ndi vision. Ndikondwera kwambiri ngati ena ayinu mbanjamu mukatenge kugawa kulimbikitsa pakuona bukandolo hiya para MP amene amalankhula, para Mike Kumbisa, former MP konkuno, ndi ena achibale Mphepo muli pano. Tionetsetse kuti bere ili lisafe koma likhale bere la ulemu wake monga mmene yenera okhalira. Kazombo wapita ali mwana kwambiri koma ni munthu amene ndandalira kuti atithandiza kwambiri kupititsa patsogolo ulemu wa banja limeneli. Ndiyamike a former president amene muli president wa Congress Party, ndi umba wanu umene mwabwera nawo kwa chothandiza pa mwambo wa maliro. Chikondi chimene mwaonetsa lero, dzulo, dzana, chikondi chachikulu kwambiri. Chimenechi chikanakhalapo pa moyo wake wa Madalitso Kazombo. Pa nthawi ya kampeni Kazombo sakanataya mpando wa MP. Ndiyamike pano mwapadera Deputy Commissioner athu Dr. Pelanda amene mwangobwera mwangokhala masiku pang'ono chabe koma mutamva chamaliro wa Madaka Kazombo kuno kubanja. Mwachita chotheka kuyitana ma councillors, ma MP, pakana ku mafumu ndena wonse ofunikira ati district level kuti abwere kuno kubanja adzakhalepo upereka ulemu kubanja la chenda waka banja la Kamusi. Izi zimachitika kale maremu Dr. Kamusi banda ali moyo pakatipa zinalekeka koma kuti mwabwera nthawi yochepa mutimanga pamodzi mutibweretsa pamodzi ndi chikhulupiriro kuti timanga boma la Kasungu. Umodzi upita patsogolo, chitukuko chipita patsogolo, koma patsana ulemu wina ndi mnzake komanso upereka ulemu kubanja la Kamusi. Ndipemphe mwapadera onjamikire mwapadera ampingo Nkoma Synod chilanga Pepeserio chifukwa cha ntchito imene mwagwira pa mwambo mmenewu. District Commissioner mukatiyamikire kwambiri ku local government ku OPC. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.